Hai guys, bertemu lagi bersama saya. Di video kali ini saya akan unboxing barang-barang YouTuber dari Shopee. Ini baru datang ini guys, 1 minggu baru datang nih. Oke, sekarang kita lanjut saja ke videonya. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe. Oke, kita langsung saja buka. Waduh, susah guys, susah tapi seneng. Pertama ini ada apa ini? Tripod, Gorilla Tripod. Terus ada mic guys, mic, dan ini colokan mic. Ini micnya. Nanti kita buka. Terus ada ini di tempat untuk kamera. Mari guys, kita lihat barang-barangnya. Buka dulu yang ini. Ini guys, kita buka Gorilla partnya, tripod Gorilla. Ini guys, yuk kita coba pasang ya guys. Oh ini guys, ternyata kayak gini guys. Bisa miring-miring guys. Ya udah, kita lihat yang lainnya. Taruh dulu di sini. Kita lihat mic-nya dulu. Ini dia mic-nya. Kita buka yang ini. Ini guys, udah, jangan kemana-mana, tetap bersama channel saya. Oke, tunggu di video selanjutnya.